Du wurdest auf der einen Seite laut teurer, oder du bist auf dem Kaffeeverlauf. Aber ich hatte einen Arbeitsspitzel zusammen und schätze die Bilder noch. Und ich hatte einfach noch zusammen ein höheres Ding. Ich habe mir aber ausgesetzt. Ich hätte mir aber wirklich gesehen, Papi war schon ein bisschen. War alle. Kriegt die Stiftung. Allt í hennum var ég komið hérna, kerði ég hérna fram með Sigga í vegagerinni og ja, ég veist, ég fór síðan lengst upp á Vatnsverndarbóli hérna á Reykjavík og merkti við þar tím frábær og hérna kerði fram þar sem að Marín og Andri gifti sig og hérna, eða brúkarsveisla maður segi og svo aftur á Volís og þóði bílinn og bónaði, svona vatnsbónaði og hérna Ármann kom og við hérna já það kynntist ég einn stelpa aðna sem ég búin að sjá svolítið oft Brim Hildur já, eins og Brim Borg hún hérna mynd sæt stelpa sko, ég með svona hári á henni ég sé margar stelpa svona með fjólubláan eða bláan eða eitthvað minnst að einhvern veginn ekki fara þeim vel, það var einmitt stelpa líka upp á N1 um þeim svona einmitt líka svona sæt stelpa sko það var með svona bleikt hári eða eitthvað, eða bleikt í hárinu ég var búinn að sjá það svona inni og hérna já, ég sagði að hún væri með eðlegan hálít og hérna búin að klæða sig upp, þá var þetta bara aðeins gegnum í bænum sko. En hérna fór svo haldið út úr, en á ég og hérna Ármann spilur mig mynd saman aftur þá og hann var einmitt að spyrja mig svona af hvert ekki, ertu ekki að vinna, ertu ekki það sem maður vissi og ég svona þú veist þetta alveg Ármann minn já, hvað áttu mikið pening, það er ekki pirraður yfir því neða, ég veist, ég ekki pirraður, ég veit bara ég finnst svona einhvern veginn eins og þau annarkvort það sé verið að leita eftir því að ég svona kræsi mig við þau eða þá ég bara fá pening annars staðar að ég allan ekki verið að kræsa mig við þau og já er þið líka mikið Grindavík og Óla Stefán Flóvens sko, og hugafarið hvað það er mikilvægt og hvað er mikilvægt fyrir hvert lið að hafa einhvern sem er að einbeita sér að því að halda móralnum í góðu og einmitt þú skiptir í lið þá þarf að vera ákveðin rétt blanda af fólki svo að lið virki er bara í fótbolta og hérna til að hafa jafnvægi og þess vegna þurfa yfirmenn að velja réttu blönduna í réttu liðin, réttu vaktin kannski vantar eitt svona þá er kannski best að setja þessa tvo ekki að hafa tvo alveg eins í sama á sömu vakt sko. En hérna já, ég fór svo hérna inn í Mosó og já, mjög fyrst fannst mér svo ég ætti bara að fara upp á Akranes á Norðurálsmóti og hann hérna Siggi og Sigga og hann las hérna með vinni að hérna, hefði maður eitthvað og hugsaði til nála síðasta sem var í bókinni Sigga og Siggu margt fæst fyrir peninga, bæði gott og illt en öll heimsins auðar við gætu ekki keypt fyrir vin en ég bætt vinnar missi það er rétt bókið hérna og svo erum við með Porsche flakkaða minn og ég tökur á því Benna ég
Það er málað hjá honum og við málaðum á músaðum sem að Siggi, tengdapabbi, er frá Benna. Og hérna, ekki frá Benna og við keyptum hann þannig. Og mús og deyfum sem ég og Sigríður, fyrsti fjölskyldubíllinn okkar, hann var svo leys, frá Benna líka. Og hvað var það meira? Já, ég fór síðan hérna inn í Mós og keyrði einmitt hérna fram hjá allt þegar ég var komin upp á engi það sem var fullt af hestum og þá sé ég hérna kennslustofunum sem ég málaði fyrir hérna Inga og hvað? Inga vingur og mömmu og maðurinn hennar veit ég þetta. Ég er alveg stúlega mér. Já, þetta er hérna, þetta er að eiginlega fallegur staður. En svona hesta bara beitir inn í miðjum bænum. Mér er ótrúlega flott, falleg. Ég veit að það sem að gera meira því. Það var bara þá sem ég sláttu vel að. Hleypa þeim bara á tún sem er í lagi með grassi sko, ekki að það séu mingaði og ókýði sko. En það væri gaman bara að sjá svona hesta inn á túnum, inn á yfir Reykjavík. Bara til að gleðja auga, sko, þannig í Laugardal. Það held ég fullt túnum sem við getum byrjuð. Bara gaman að sjá dýr, að sjá líf, sjá. Og fuglarnir eru ótrúlegir sem er bara að gefa þeim meiri athygli. Horfir á fuglana. Hvað er hann eða þess að koma? Hvert er hann að fara? Pæla í þessum litum, ekki pæla hver drap, hvernig einhverjum þætti. Það er búið að pæla allt og mikið í því, sko. Og ég er að mynda að fara í, já þetta eru víst útskrift hjá Elfubert líka, en ég er víst bara að fengið bóðskort í Einars, en ég er einhvern veginn að skrifa hana, hvað er því til Elfu í bókina. Ég var að hugsa um að sína henni, ég er að hugsa um að leifa því að verða bara surprise eða svona hún finnir það en ég elska Elfubert og Einar og Heiðbjörstu og afa og ömmu og Hjálmar og Stefáni og Sigga og Fríði ég er einn fjórði Siggi afi, eitt fjórði Fríði amma, eitt fjórði Stefáni amma og eitt fjórði Hjálmar afi. Það er ég.